GKPS Padang Bulan, mulai sektor 1 das hubani sektor 6. Terpuji ma Tuhan, ibere banta panorang sadari on, ari Selasa, 11 Mei 2021, untuk mengadakan PA wanita. Ija pe hita marianan on ganupan, adong na i pakorjaan, adong na i rumah, adong na i juma, persiapkon hita uhurta, na laho mamuji pasangapkon Tuhan in. Temanta sadari on ai ma tema tetap berdoa. Sebelum ipukah hita kebaktianta on, marsaat teduh hita lobei, saat teduh imulai. Amen. Mandoding hita Haleluya nomor 380 ayat 1 tambah 3. Marhasoman Jesus, marhasoman Jesus, sai monang hita on. Martonggo ma hita. Ipuji janah ipasangap hanami do Ham Tuhan bani panorang on. Halani bani layur sadari on, ipasu-pasu Ham do goluhnami, iparorot Ham do hanami, janah bani tingki on Tuhan, mambere uhur hanami, manangihon, mamuji pasangapkon Ham. Halani ai Tuhan, na laho mamulai kebaktian PA nami panorang on, iundang hanami do Ham Bapa, roh bai uhurnami marsada-sada, ase tarpuji tarmulia goranMu, ase roh gogoh ni hanami mandalankon ari-ari ni goluhnami on Bapa. Halani marhitei tonggo, marhitei roh hanami hu Bamu, ai do mambere hagoluhannami, na mambere hatorangan bani goluhnami on Tuhan. Halani ai, roh ma Ham ibagas uhurnami, ase boi hanami mamuji pasangapkon pakon mamuliahon goranMu. Bapa, kinari homa inang pendeta na laho mambere kebenaran firmanMu Tuhan, na laho padaskon goluhnami on marsada-sada. Urupi Ham ma inang on Tuhan, ase boi ipajojor ganup hataMu in, na boi rigapan bani goluhnami Tuhan. Halani ai, roh ma Ham Bapa, pasu-pasu Ham ma ganup acara on mardalan mulai awal, pertengahan, das hubani terakhir. Tarpuji ma Ham Bapa, ibagas golgol ni goluhnami, na bahat sihadaponnami Tuhan. Porsaya do hanami Bapa, isalosaihon Ham do in marhitei Ham na roh mangurupi hanami, manguatkon hanami Tuhan. Tarpuji ma Ham Tuhan. Siapkon hanami uhurnami, ase ikuasai Ham marhitei TonduyMu na pansing. Tarpuji ma Ham Tuhan, bani panorang on ronsi sadokah-dokahni. Haleluya. Amen. Bani na martonggo ahu Bamu, o Tuhankin, Ajar Ham ma ahu manjalo ganup na binereMu in. Mandoding hita Haleluya nomor 307 ayat 1 tambah 3. Salpuhon holi tangar hita ma ambilan na ibobankon ni Inang Pendeta Flora Hutagaol. Martonggo ma hita. Damei ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus. Amin. Shalom hubanta haganupan. Ijalo hita hata ni Naibata, bani na imasuki hita Minggu Exaudi, artini tangihon Ham ma ale Jahowa. Tarsurat humbani Lukas bindu 18 ayat 1 das hubani 8, ase dear na basahon ma i tongah-tongahta. Golgol martonggo. Dob ai ihatahon ma bani sidea sada limbaga, laho patorangkon paboa maningon tongtong do sidea martonggo, seng bulih lengah. Nini ma, adong ma sada panguhum ibagas sada huta, seng mabiar ia bani Naibata, anjaha seng parduli bani jolma. Anjaha adong do homa i huta ai sada naboru na mabalu, na marnunut roh marrayaksi, mangkatahon, pintori Ham ma ahu dompak imbangkai. Dokah do seng ra ia lobei, tapi nini ma use ibagas uhurni, tongon, seng huhabiari Naibata, anjaha seng parduli ahu bani jolma, tapi huurus ma lah parkara ni naboru na mabalu on, ase ulang roh be ia manunsahi ahu. Dob ai nini Tuhan in ma, tangar hanima ma hata ni panguhum na geduk ai. Ia Naibata mintor lang ma pintoranni na pinilihni, na mandilosi arian pakon borngin, ai padokah-dokahonni ma bani sidea? Huhatahon ma bennima, podas ma sidea pintoranni, tapi anggo roh Anak ni jolma in, adong do nani jumpahanni haporsayaon i atas tanoh on? Sibarjai ma dasni. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, Sonaha do ibotoh hita horja ni sahalak panguhum atap hakim? Bani Padan na Basaia atap Perjanjian Lama, panguhum do idilo untuk menyelesaikan pahara-pahara na terjadi i tongah-tongah ni bangsa Israel. Paima adong raja bani panorang ijia. Panguhum berpihak hubani hasintongan. Bani teks ambilan on, banggal tumang do pangarapan ni inang na mabalu ipintori panguhum ai parkarani pakon imbangni. Inang na mabalu on pitah mangindo haknya halani ibagas hukum Jahudi termasuk do ia orang yang menderita, yang harus diberi prioritas. Songon halak dagang, dakdanak na tading maetek, ampa puang-puang na mabalu. Domu hujai, ipake Jesus do limbaga laho patorangkon hubani susian ampa hubanta haganupan, ase golgol martonggo. Tapi bani limbaga on, daoh tumang horja ni panguhum seng songon na ibotoh hita ai. Ijon sahalak panguhum igambarhon seng mabiar dompak Naibata ampa bani jolma. Ia panguhum na geduk on atap panguhum na jahat on seng unduk hubani Naibata, tarlobih sanggah mandompakkon pangindoan ni sada inang na mabalu, ase ipintori panguhum ai ia dompak imbangni. Idah hita bani ayat 4, isobut do ijon, dokah do seng ra panguhum ai mangurus parhara ni inang na mabalu ai. Anggo sahalak panguhum ipadokah seng ra mansaloseihon atap manangar pahara na terjadi, boi do alasanni, halani marayo, halani mabiar dompak lawanni, atap menurut pandanganni seng penting urusan ni naboru na roh hubani ai. Jadi anggo ipadokah-dokah ma seng turun tangan ia bani persoalan na sedang terjadi, tontu roh bolakni do persoalan ai. Adong ma na merasa tertekan, adong homa na menekan. Tapi bani ujungni marsora ma ibagas uhurni, tergerak do panguhum ai untuk membela kepentingan ni na mabalu ai, tapi dengan tujuan. Ihatahon bani ayat 5, ase ulang roh be ia manunsahi ahu. Jadi porini pe tergerak ia, adong perubahan bani na nongkan ai tidak peduli, ipadokahni untuk manselesaikan persoalan ni inang na mabalu ai. Dob ai ia tergerak ma use untuk membela kepentingan na mabalu ai, tapi tujuan ni on ase ulang roh be na mabalu ai manunsahi anggo lalap bersikeras dengan permintaannya. Humbani limbaga on, inang, idah hita bahwa Yesus membandingkan sikap panguhum na geduk on, na bani mungkahni nongkan lang mabiar dompak Naibata anjaha lang parduli bani jolma, tergerak halani adong permintaan ni inang na mabalu on terus menerus roh. Samintolah ma Naibata, mintor lang na pintoranni na pinilihni, na mandilosi arian pakon borngin, ai padokah-dokahonni ma bani sidea. Holong do uhur ni Naibatanta hubani na tinopani. Itanda do hita, inang, hadir do Naibata ai mangkasomani hita ganup ari. anjaha manangihon tonggonta, manangihon doruh-doruhta. Tontu sebagai halak pardosa, ipintori Naibata do hita ase ulang mago. Halani lambin itandai anjaha lambin ihargaon hita Naibata Sipaluah hita ai. Ambit ipadokah Naibata songon cara ni panguhum ai mengurus inang na mabalu ai, atap ipadokah parroh ni Jesus, dampakni pasti hita putus asa dan kehilangan iman. Adong sada ilustrasi na boi gabe gambaran banta. Anggo idompakkon hita situasi na mahol, situasi na rumit, yang mungkin suatu saat atap bani panorang on seng boi isaloseihon hita, seng tarpikirhon hita. Jangan coba mengatasinya sendiri, apalagi mangajamkon gogoh ampa hapentaranta. Maka taruh saja di dalam sebuah kotak yang boi isobut hita kotak YADT yang akan diselesaikan oleh Tuhan. Apa yang tidak bisa kita selesaikan, masukkanlah ke kotak YADT yang akan diselesaikan oleh Tuhan. Misalnya dong tonggonta, seng tarpikirhon hita. Mungkin kita tidak mampu juga mengatasinya. Maka kita masukkanlah doa itu ke dalam kotak YADT ini. Marhitei tonggonta, semua persoalan akan diselesaikan oleh Allah. Tetapi tidak dalam 5 menit, tidak dalam 1 jam, belum tentu juga dalam 1 hari atau 1 minggu, bahkan bertahun-tahun. Semuanya dalam waktunya, bukan dalam waktu kita. Begitu masalah kita letakkan di kotak YADT, jangan terus memegang kotak itu seolah-olah kamu khawatir masalahmu tidak diselesaikan oleh Allah. Oleh karena itu, lebih baik kita konsentrasi pada hal-hal yang masih bisa kita lakukan, yang akan masih terus terjadi dalam kehidupan kita. Misalnya, jika kita terjebak dalam kemacetan lalu lintas ketika bepergian atau sedang belanja, jangan putus asa, Inang. Di dunia ini, banyak orang menganggap berada di belakang kemudi sebagai kebanggaan. Pada saat kita merasa mendapat hari buruk dalam tempat pekerjaan kita, maka kita bisa memikirkan banyak orang yang tidak bekerja bertahun-tahun. Seandainya juga Inang bersedih karena tidak bisa menikmati liburan, tidak bisa bepergian karena berbagai pintu sedang ditutup di titik-titik tertentu untuk mengantisipasi menyebarnya COVID di mana-mana. Walaupun pada bulan ini kita diminta untuk di rumah saja, jangan berputus asa. Kita pikirkan tentang banyak inang yang terpaksa bekerja dalam kesulitan yang mengerikan. Bekerja 12 jam sehari, 7 hari seminggu untuk menghidupi anak-anaknya. Bahkan seandainya i tongah-tongahta Ongga mampardiatei domma adong uban i simanjujungta. Ketika kita sedang bercermin, umur semakin bertambah, jangan bersedih. Ingatlah, di luar sana ada pasien kemoterapi yang berharap rambutnya tumbuh kembali. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, sebagai inang, mungkin ada banyak yang tidak bisa kita selesaikan. Totap ma hita sebagai inang sipartonggo, atap gabe inang na golgol, atap bertekun di dalam doa. Baik di tongah-tongah ni keluarga, masyarakat, ampa gereja. Sonai homa iarapkon do hita sebagai inang bisa mendampingi pergumulan niombah. Pasti tenger do uhur ni niombah, anggo sirsir inang ni manangar, mangurupi, ampa manonggohon niombahni, ampa pargotongni. Makani dong piga-piga lagu iciptahon pencipta lagu, laho mengapresiasi hapongkuton ampa golgol ni sada inang sipartonggo i tongah-tongah ni keluarga. Misalni, judul doding ai, Di Doa Ibuku Namaku Disebut. Pakon doding na legan, Tangiang ni Dainang ini. Lagu-lagu ini bukan untuk mengkultuskan seorang ibu, bukan juga untuk mengabaikan kasih sayang seorang bapa terhadap anak-anaknya. Tapi ibagas na totap golgol martonggo, atap sonaha pe malas ni uhur ampa pusok ni uhur na idompakkon hita, tonggo ma dalanta berkomunikasi pakon Naibata, anjaha mangondoskon dirinta secara total hubani panramotion ni Naibata. Anggo domma marondos hita ibagas tonggonta, Allah akan mengubah segala sesuatu melalui doa kita. Janah pos do uhurta, mar-Exaudi do hita. Ijin hita marondos hubani Naibata ibagas tonggo, sai itangihon Naibata do tonggonta. Anjaha iondoskon do balos ni tonggo ai domu hubani panorang na dear. Amen. Martonggo ma hita. Ham Naibata diatei tupa, domma ondos hataMu i tongah-tongah nami. Andohar lambin margogoh ma hanami Bapa, sebagai inang sipartonggo, na totap mangondoskon diri nami hu Bamu ganup ari. Anjaha totap patengerhon uhur nami bani panramotionMu. Songon haporsayaon nami hu Bamu Bapa, samintolah ma Ham sebagai simada goluh nami. Tontu totap do Ham mampardiatei anjaha mansarihon aha na porlu bannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ibagas Kristus Jesus Tuhan nami, martonggo hanami hu Bamu. Amen. Sebelum tonggo syafaat na iboanhon ni Inang Nyonya Thomas Saragih, mandoding hita use humbani Doa Orang Benar. Ada di luar kemampuanku. Mari kita menaikkan doa syafaat kita. Kita berdoa. Bapa yang baik, Bapa yang bertakhta di dalam kerajaan surga, terima kasih Tuhan Yesus buat penyertaan Tuhan, buat kasih setia Tuhan yang begitu luar biasa di dalam kehidupan kami pribadi lepas pribadi, sehingga ya Bapa, Engkau masih berikan kami kekuatan, kesehatan, sehingga kami Tuhan Yesus boleh melakukan aktivitas kami sepanjang hari ini. Terima kasih ya Bapa buat setiap kebaikan-kebaikan Tuhan serta berkat Tuhan yang boleh kami rasakan. Semua itu ya Tuhan Yesus bukan karena kuat dan gagah kami, bukan karena kebaikan kami, tetapi semua itu ya Bapa karena kebaikan Tuhan buat kami. Bapa di surga, terima kasih buat sore hari ini ya Bapa, kami boleh melakukan ibadah PA Wanita GKPS Padang Bulan via Zoom. Semua itu ya Bapa karena kemurahan Tuhan. Biarlah Tuhan Yesus, hadirlah Engkau Bapa di tengah-tengah ibadah kami, mulai dari awal, pertengahan, hingga pada akhirnya. Biar Tuhan yang memberkati, sehingga ibadah kami ini ya Bapa boleh menjadi dupa yang berbau harum di hadapan Tuhan. Bapa di surga, sebentar Tuhan Yesus kami akan menaikkan doa syafaat kami buat saudara-saudara kami yang sedang sakit, yang dalam pemulihan, yaitu Inang Nyonya Jamurdin Sinaga yang di dalam pemulihan dan harus tetap kontrol ke rumah sakit. Biarlah Tuhan Yesus, Tuhan yang memberikan kekuatan serta sukacita kepada Inang Jamurdin Sinaga. Terima kasih ya Bapa. Kami juga mau berdoa Bapa buat Bapa Sintua Mahitin Sinaga, Inang Nyonya Sintua Moris Saragih, Yare Saragih, dan Evelyn Damanik. Tuhan Yesus, saat ini mereka dalam pemulihan dan isolasi mandiri di rumah. Terima kasih ya Bapa, karena selama di rumah sakit, Engkau telah tolong mereka, Engkau telah memberikan kekuatan mereka untuk menjalani hari-hari mereka selama di rumah sakit. Biarlah Tuhan Yesus saat ini isolasi mandiri di rumah, kembali Tuhan menolong mereka, Tuhan memberkati mereka, memberkati setiap makanan, minuman, serta obat-obatan ataupun vitamin yang masih mereka konsumsi, sehingga ya Bapa, pemulihan totalitas terjadi pada diri mereka dan mereka boleh kembali melakukan aktivitas mereka dengan baik dan tetap sehat. Bapa di surga, kami juga mau berdoa Tuhan Yesus buat edak kami Vera Saragih yang baru saja kehilangan suami tercinta. Tuhan Yesus, penghiburan dan kekuatan Tuhan yang boleh edak Vera rasakan. Biarlah Tuhan Yesus, edak Vera boleh cepat terhibur dan boleh kuat untuk menjalani hari-harinya. Bapa di surga, kami tahu Tuhan tidak sekedar memberikan kekuatan, tetapi Tuhanlah sumber kekuatan itu sendiri. Biarlah Tuhan Yesus sumber kekuatan yang daripada Tuhan yang boleh dirasakan oleh edak Vera, sehingga edak Vera boleh tetap bersukacita, tetap kuat untuk merawat panogolan kami, Willy dan Jeremy. Tuhan Yesus, kami mau menyerahkan edak Vera hanya ke dalam tangan pengasihan Tuhan saja. Tuhan Yesus, kami juga mau berdoa buat Bapa Sintua Moris Saragih, Aurel dan Gisel, Bapa Abdi Salomo Munte yang saat ini sedang dirawat di rumah sakit. Tuhan, berikanlah kekuatan kepada mereka untuk mereka boleh melewati hari-hari mereka selama di rumah sakit. Tuhan Yesus, Engkau berfirman bahwa hati yang gembira adalah obat, tetapi semangat yang patah mengeringkan tulang. Tetapi seringkali, Bapa, daging ini lemah. Kami adalah manusia yang lemah. Seringkali ya Bapa, kami tidak bisa bersukacita di atas kesakitan kami. Tuhan, tolonglah ya Bapa, Bapa Sintua Moris Saragih, Aurel dan Gisel, serta Bapa Abdi Salomo Munte yang sedang dirawat di rumah sakit untuk tetap kuat, untuk tetap bersukacita dalam melakukan pengobatan mereka di rumah sakit. Begitu juga Tuhan Yesus buat Inang Nyonya Abdi Salomo Munte dan Eci Munte, serta Inang Nyonya Abraham Sinaga dan Iren Sinaga yang masih isolasi mandiri di rumah. Tuhan Yesus, biarlah Bapa Engkau yang memulihkan mereka. Tuhan Yesus, Engkau yang sembuhkan mereka. Tuhan, kami percaya bahwa Engkau adalah Tuhan yang sama, yang sanggup melakukan mujizat dahulu, sekarang, hingga selama-lamanya. Dan kami percaya, Tuhan, bahwa mujizat kesembuhan terjadi atas diri mereka. Terima kasih, Tuhan Yesus. Bapa di surga, kami juga mau berdoa buat rencana operasi namboru dari Bapa Sintua Ediman Naibaho, yaitu Inang Ernita Naibaho, yang rencananya akan masuk ke Rumah Sakit Murdi Teguh pada hari Senin tanggal 10 dan 11 untuk dilakukan pemasangan pen di dekat tulang ekor oleh dokter ortopedi. Tuhan, kami memohon kepada-Mu, biar Tuhan yang memberkati tangan dokter untuk mengerjakan operasinya, Tuhan yang memberkati ruangan operasinya, Tuhan yang memberkati peralatan operasinya, Tuhan yang memberkati listrik, sehingga ya Bapa tidak ada kendala dalam proses operasi. Biarlah Tuhan Yesus, operasinya boleh berjalan lancar dan pemasangan pen boleh terjadi dengan baik, dan Inang Ernita Naibaho boleh cepat untuk pulih kembali. Terima kasih ya Bapa. Kami juga Tuhan Yesus mau berdoa buat Bapak Edi Ronald Simbolon, Panca Sipayung, dan Merani Purba yang saat ini juga Tuhan Yesus sedang dalam pemulihan. Biarlah Tuhan Yesus Engkau yang tetap memberkati setiap proses pemulihannya ya Bapa. Engkau memberkati Bapa setiap obat atau vitamin, makanan, minuman yang mereka konsumsi, sehingga Tuhan Yesus pemulihan daripada Tuhan saja yang terjadi kepada mereka. Bapa di surga, kami juga mau berdoa buat keluarga Bapak Charles Leonard Damanik atas berpulangnya Inang Heri Fai boru Samosir, Opung Zefanya boru, orang tua dari Inang Reta Aritra Rajagukguk, atau simatua boru dari Bapak Charles Leonard Damanik pada hari Jumat 7 Mei di Jakarta. Biarlah Tuhan Yesus, kekuatan dan penghiburan daripada Tuhan saja yang boleh dialami oleh keluarga Bapak Charles Leonard Damanik, sehingga mereka Tuhan Yesus boleh tetap kuat dan cepat terhibur dan cepat dapat melakukan aktivitas mereka sehari-hari. Tuhan Yesus, kami juga Bapa mau berdoa buat rencana ataupun program pemerintah tentang vaksin, tentang vaksinasi yang sedang berlanjut, yang sedang terlaksana saat ini ya Bapa. Biarlah Tuhan Yesus, Engkau yang terus memberkati vaksin ya Bapa, sehingga kami penduduk Indonesia boleh seluruhnya mendapatkan vaksin, dan ya Bapa, kami boleh mendapatkan antibodi untuk boleh dapat melawan COVID-19. Begitu juga Tuhan Yesus tentang program pemerintah untuk larangan mudik. Biar Tuhan Yesus kami boleh memiliki hati yang rendah hati, sehingga Tuhan Yesus kami boleh mematuhi program pemerintah untuk larangan mudik, sehingga ya Bapa, boleh memutuskan peningkatan penularan COVID-19. Bapa di surga, kami juga mau berdoa buat tim medis serta profesi lainnya yang menangani COVID-19. Biarlah Tuhan Yesus yang memberikan kekuatan, Tuhan Yesus yang memberikan kesehatan, sehingga ya Bapa, tim medis dan profesi lainnya itu boleh ya Bapa melakukan perawatan dan penanganan pasien-pasien COVID dengan baik. Bapa di surga, kami juga mau berdoa Tuhan Yesus buat hamba Tuhan yang akan memberitakan firman Tuhan, yaitu Inang Pendeta Flora Hutagaol. Biarlah Tuhan Yesus, Engkau yang memberkati hamba-Mu dalam memberitakan firman-Mu. Biarlah Bapa, firman-Mu itu dapat mengubah hidup kami, dapat mengubah sifat dan karakter hidup kami, sehingga hari demi hari kami boleh diperbaharui, hari demi hari kami boleh menjadi wanita yang kuat, wanita yang semakin takut akan Tuhan, sehingga kami Bapa boleh menjadi istri yang cakap, boleh menjadi ibu yang baik untuk anak-anak kami. Terima kasih Bapa di surga, di atas segalanya Bapa, kami mohon ampun buat segala dosa dan kesalahan kami. Bapa, ampuni dosa dan kesalahan kami hingga kami layak terima berkat kasih karunia yang akan Tuhan berikan lagi kepada kami. Terima kasih Bapa di surga, hanya ke dalam tangan-Mu hamba serahkan segalanya Bapa. Terpuji termulialah Engkau Yesus, dari sekarang kekal hingga selama-lamanya. Di dalam nama Anak-Mu Tuhan Yesus Kristus kami ucap syukur dan berdoa. Amin. Anggo sai hupardiatei ganup layakmu, patut hurang namin ope na huboan on. Mandoding hita Haleluya nomor 383 ayat 1 pakon 3, irik mardalan galangan. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, simada goluh nami, diatei tupa Bamu Bapa, bani totap Ham mampardiatei anjaha mansarihon aha na porlu bannami. Totap do Ham paingatkon hanami ase golgol hanami martonggo hu Bamu, bani sadihari pe, atap sonaha pe na idompakkon hanami bani goluh nami. Anjaha pos do uhur nami Bapa, seng pitah itangihon Ham tonggo nami, tapi malosi Ham do tonggo nami, domu hubani kebutuhan nami bei, anggo jumpah panorang ni na dear. Tarima kasih Bapa. Domma ipatupa hanami galangan hatarimakasihon nami, dompak pambahenanmu na banggal in, dompak buei idop ni uhurmu na totap mangkopkop pargoluhon nami. Halani ai Tuhan, iondoskon hanami ma galangan nami on, ase lambin bolak ni harajaonmu i tongah-tongah ni kuriamu. Pake Ham ma Tuhan hanami on, gabe haondosan ni pasu-pasumu, gabe inang sipartonggo, inang pangguruan, na totap mendampingi keluarga, ampa na gabe inang na berdampak i tongah-tongah ni masyarakat sonai age i tongah-tongah ni kuriamu. Ibagas Kristus Jesus Tuhan nami, martonggo hanami hu Bamu. Amen. Riap ma hita martonggo ibagas tonggo na pinodahkon ni Tuhan Jesus hubani susianNi. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Shalom ma hubanta ganupan, horas.